Orasma dihita salhutna hurian itu hatta hamesian majelis parhaladu hakabib karnolong pashaton selamat hari minggu madihita salhutna terlungu bima di ruas nitu hatta naodope madohoti permingguan di hakabib karnolongon hupasata mima selamat datang ma di hamu salhuna anggiat ma pasorat tadi mingguan gabe pilihan khusus di hadapan ni debata atong tapahibul marhatan tamulai ma parmingguota marede maita sabukwede nomor 10 lalu ayat sadaro di ayat 2. Hite-hite gowarni di bata amak dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot gowarni todi perbadian na tumo palangit dohot tanoon amen tung ise madongaku diak kaban wagijang jaladukon niho dangadong di halamo rohaku di tanoon nang pemeru sibuku dohot rohaku sai di batado partano batoan ni rohaku jala parjabaraku saleleng nileleng na haleluya. Martangi yang mahita Ali Tuhan debata amanami di Banua Ginjang hupangidu hami matuho salehon matondim nabadia itu bagasan rohanami saipaian di bagasan hami asini roham dohot hati goran napi natupan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami seramoti hami di hamamasa ni pangujunan pargugui mahami mangulahon lomoni roham asal lamar lasni rohami mida denggan ni pabahenammu di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ooh.
patik ni debata di mingguta sedarion dienet sian sada Korintus bidu 15 ayat 50. Ope hamu akadongaku nahina holongan marsihohot jala somuba uba mahamu jala lam sumurung matotong di bagasan ulaun nituani ai di boto hamudo ndang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani ido sahatna atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tatopotima dosakta lagodangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar, para siroha jala partaluk niroha jala nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sesa masudedu sanami, dangadong nahu pangasahok kami
dukon ya sini roham, hati goran na pinatupan ni anakmu, don na hupangasahok kami tujulom, dibahini pasonang jala apuli mahami, akan na hinopot ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani di bata taringot tuha sesan ni dosata. Songonondo hatan ni Tuhan Jahuba. Nunga hupalau pasisi akka pangalausin songonobun. Jala songon obun marorop akka dosam. Saimulak mahotuau ayau dosi paluaho. Hasangapon ma di debatan nadigijang. Amen. Epistel di Minggu Tas Darion, dienet sian pesalmen bidu 140 mamukama sian ayat sada ro di ayat 10. Tajahama marsikat soring. Haleluya, aletodiku puji ma Jahoba. Pujioku ma Jahoba saleleng au mangolu, sai endehonokku do debataku saleleng adong do pe au. Unang maraposan hamu tuaka pangarajai, tu anak ni jolma, naso peop panupahio di bagasan ibana. Ia ruar sogot to dinai, mulak ma ibana tutanona, di ari na sasadai, bersama sude akka sakap-sakap nai. Martua mama nangise, nama bahe debatan si Jakob pangurupina, marpakirimon ibana, di Jahoba debatana. Sito palangit dohot tanoon, dohot laut, rodi sina. Singot hasin,
roh disaliling-lilingna. Sipati kasuhum tuakana ni rupa, silehon si pangono tuakana male, Jahoba makarhari akan natarate. Jahoba patonggor mata ni akan nama pitung, Jahoba pahe akan tuki, Jahoba makahulongi aka partigor. Jahoba mangaramoti halak naburu ibana, manggogoyon akan naswot somarama somarina, dohot akan nama balu, jala dipalipe yang godalan niaka parjahat. Jahoba do raja ro disaliling-lilingna, debatami alesion marsudut-sudut do haleluya. Olat nima sahatna, mertua mana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Amin. saha porsiau disadok purtibion taha tidak kuma hataha porsiau tai rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dusan na tumu palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sian todi perbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana dihau pinar silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ne debata jahuba amanai pergugu na suatu dosani disima ibana pai memula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au persea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot diasani dosa dohot dihatain nama dok mulak mangulus sogot daging ni halak naung mate dohot dianguluan nasora suda amin.
Loras. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan Warta Jemaat HKBP Kernolong Minggu ke-15 setelah Trinitatis 25 September 2022. Tata ibadah dan warta jemaat ini dapat dibaca secara lengkap melalui WA Group Week dan seksi serta QR Code yang ada di hadapan kita masing-masing. Untuk itu pembacaannya adalah pada hal-hal yang utama saja. Warta pertama, ibadah minggu ke-15 setelah Trinitatis. Hari ini Minggu 25 September 2022 adalah minggu ke-15 setelah Trinitatis. Trinitatis artinya hasitolu sadauni debata, ketritunggalan Allah. Topik minggu adalah hadaulaton, mardongan, sabam niroha. Ibadah disertai rasa cukup. Ibadah umum dilaksanakan 3 kali, yaitu pagi pukul 07 berbahasa Indonesia tanpa live streaming, siang pukul 09.30 berbahasa Batak dilaksanakan secara on-site dan live streaming di kanal YouTube HKBP Kernolong. Ketiga sore pukul 18 berbahasa Indonesia on-site tanpa live streaming. Peserta ibadah minggu tatap muka diwajibkan menaati protokol kesehatan, melakukan scanning pada QR Code Peduli Lindungi di pintu gerbang gereja. Warta berikutnya persembahan ibadah. Penyerahan persembahan ibadah hari ini dilaksanakan 2 kali, yaitu 1 persembahan sebelum khotbah 2 kantong, yaitu kantong 1A untuk kuria dan kantong 1B pembangunan atau pemeliharaan gereja. Yang kedua persembahan setelah khotbah 2 kantong, yaitu kantong 2A untuk kantor pusat HKBP, kantong 2B untuk mendukung program dan anggaran panitia Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-103 gereja kita. Warga jemaat yang beribadah di rumah dapat menyerahkan persembahannya melalui transfer bank ke rekening Bank HKBP Kernolong atau melalui Sintua Week masing-masing. Ibadah sekolah minggu dan remaja. 1. Ibadah sekolah minggu masuk pukul 07 di ruangan serbaguna. Ibadah minggu seksi remaja masuk pukul 07 di ruangan ibadah remaja. Perjamuan kudus. Dalam rangka ulang tahun ke-103 gereja kita, yaitu pada hari Selasa 20 September 2022 yang lalu, atau 20 September 1919 sampai 20 September 2022, maka pada ibadah minggu pagi, siang, dan sore hari ini, gereja kita akan melayangkan perjamuan kudus bagi anak-anak remaja yang telah mengikuti peneguhan CD. Dipersilakan mengikuti perjamuan kudus pada ibadah pagi, siang, atau sore. Pesta Gotilon atau pesta panen dan HUT ke-103 HKBP Kernolong. Berikut ini adalah rangkaian kegiatan dalam rangka Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-103 gereja kita. Yang pertama, perjamuan kudus akan dilayankan pada ibadah minggu hari ini pukul 07, 9.30 dan 18. Yang kedua, talk show kesehatan anak hari ini Minggu 25 September 2022 pukul 09, tempat di ruangan serbaguna. Topik, waspada keterlambatan perkembangan pada anak. Narasumber Dr. Felani Frida Batubara, spesialis anak. Moderator Nurse Betty Purba, Eskep. Peserta anak sekolah minggu. Yang ketiga, kerja bakti membersihkan gedung dan pelataran gereja akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 mulai pukul 08.00. Nomor 4, ibadah Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-103 gereja kita akan dilaksanakan pada hari Minggu 2 Oktober 2022 pukul 08.00 di ruangan ibadah umum dan dilanjutkan dengan perayaan di ruangan serbaguna. Pada ibadah tersebut akan dilaksanakan pengumpulan celengan keluarga. Marilah kita segenap warga jemaat berpartisipasi aktif
dan menghadirinya. Perubahan jam ibadah pada Minggu 2 Oktober 2022. Sehubungan dengan pesta Gotilon dan pesta ulang tahun ke-103 gereja kita, maka jam ibadah pada hari Minggu 2 Oktober menjadi sebagai berikut. Ibadah sekolah minggu masuk pukul 08 di ruangan serbaguna. Ibadah remaja bergabung dengan ibadah umum. Ibadah umum menjadi pukul 08.00 dan 18.00. Hanya 2 kali saja. Jam ibadah pada Minggu 9 Oktober 2022 akan kembali ke normal. Untuk menghindari menumpuknya kendaraan di area parkir yang terbatas, maka diharapkan agar warga jemaat menggunakan kendaraan umum atau taksi. Rapat panitia pesta. Setelah ibadah Minggu siang hari ini, panitia pesta Gotilon dan HUT ke-103 gereja akan melaksanakan rapat panitia di ruangan serbaguna. Diharapkan kehadiran segenap anggota panitia. Basar di halaman gereja. Basar di halaman gereja adalah untuk mendukung program panitia pesta Gotilon dan ulang tahun ke-103 gereja kita. Berita anak lahir. Pada hari Rabu 21 September 2022 di Rumah Sakit Ibu Anak Resti Mulya telah lahir seorang putri, anak pertama bagi keluarga Amang Samuel Parulian Hutajulu dan Inang Krista Arga Borusiagian, warga Jemaat Wik 6 Salemba Pramuka, Percetakan Negara, Rawasari. Ibu dan anak dalam keadaan sehat, kiranya Tuhan Yesus memberkati. Pelayanan baptisan kudus. Gereja kita akan melayangkan baptisan kudus bagi anak-anak warga jemaat pada hari Minggu 9 Oktober 2022 pukul 09.00. Bagi orang tua yang hendak membaptiskan anak-anaknya agar mendaftarkan melalui Sintua Wik masing-masing. Jadwal katekisasi baptis adalah hari Kamis 6 Oktober pukul 14.00 di ruangan ibadah umum. Katekisasi CD tahun 2022-2023. Diberitahukan bahwa hari ini adalah batas waktu pendaftaran terakhir peserta katekisasi CD tahun 2022 sampai 2023, dengan diberitahukan bahwa gereja kita membuka pelayanan katekisasi dalam 3 kategori, yaitu 1. Kelas reguler bagi warga jemaat dan warga jemaat tamu. 2. Kelas khusus atau intensif bagi yang datang dari denominasi yang tidak sedogma dengan HKBP atau yang sedogma tetapi butuh pelayanan cepat. Yang ketiga, kelas belajar jarak jauh atau distance learning bagi warga jemaat yang oleh pekerjaan atau studinya tidak memungkinkan mengikuti kelas reguler. Pertanggiangan Wik, Rabu 28 September 2022 pukul 19, Wik 7, Tanah Tinggi, Tangsi, Penggorengan, dilaksanakan di ruangan serbaguna dengan tuan rumah keluarga Inang Tikana Boru Situmorang, istri Amang A Sinaga Nainan. Warga jemaat yang baru telah diterima sebagai warga jemaat yang baru di Wik 7 Tanah Tinggi Tangsi Penggorengan, yaitu keluarga Amang Ropas Gultom dan Inang Lustiani Boru Simbolon beserta 1 orang putra anak sekolah minggu, yaitu Revan Adrian
Pradisto Gultom, beralamat di Jalan Tanah Tinggi 4 Romawi nomor 66A, RT 1 RW 7 Tanah Tinggi, Johar Baru, Jakarta Pusat. Sebelumnya adalah warga jemaat GKPI Resort Gultom, Desa Batu Manupak, Pangaribuan, Tapanuli Utara. Kiranya menjadi warga jemaat yang taat dan setia. Tuhan Yesus memberkati. Perpindahan warga jemaat Antarwik. Sehubungan perpindahan alamat tempat tinggal, maka keluarga Amang Kevin Douglas Torang Silitonga, Inang Judith Lasma Putri Boru Siregar berpindah ke anggotaan WIK dari WIK 10 Komplek Depkes Perhubungan ke WIK 9 Kemayoran dengan alamat Rusunami Bandar Kemayoran, Jalan Raja Wali Utara, RT 18 RW 10, Tower A5 lantai 9, Pademangan Timur, Pademangan, Jakarta Pusat. Seminar Dialog Nasional Antar Umat Beragama. Bidang Marturia dan Panitia Tahun Kesehatian HKBP Distrik 8 DKI Jakarta akan melaksanakan seminar dialog nasional antar umat beragama pada hari Senin 26 September pukul 13 sampai dengan 17, tempat Sopomar Pikir HKBP, peserta semua pelayan penuh waktu dan 5 orang perwakilan resort. Acara ini direncanakan akan dihadiri oleh Menteri Agama Republik Indonesia, pimpinan HKBP, Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama, Ketua Umum Pengurus Besar Muhammadiyah, Ketua Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia atau PGI, Ketua Umum Konferensi Wali Gereja Indonesia atau KWI, Ketua Umum Parisada Hindu Dharma Indonesia atau PHDI, Ketua Umum Perwakilan Umat Buddha Indonesia atau Walubi, organisasi penganut aliran kepercayaan, dan tokoh masyarakat. Acara pisah sambut pendeta fungsional. Gereja kita telah menerima SK dari Epurus HKBP perihal 1. Mutasi atau perpindahan pelayanan Amang Pendeta Sahat Parulian Nababan STH menjadi pendeta HKBP Resort Warakas Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Yang kedua, mutasi atau perpindahan pelayanan Inang Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH sebagai pendeta fungsional di HKBP Resort Mampang Prapatan menjadi pendeta fungsional di HKBP Kernolong. Untuk itu gereja kita akan melaksanakan acara pisah sambut atau paborhaton dohot paujakon pendeta fungsional pada hari Minggu 6 November pukul 09.30, tempat ruangan ibadah umum dan ruangan serbaguna, sedangkan acara pisah sambut di HKBP Warakas akan dilaksanakan 1 minggu sebelumnya pada hari Minggu 30 Oktober pukul 10.00. Utusan gereja kita akan menghadiri acara pisah sambut di HKBP Warakas. Berita duka cita. Pada hari Sabtu 24 September pukul 15.39 di rumah tempat tinggal Jalan Johar Baru Utara 4 Romawi nomor 13, RT 5 RW 3 Johar Baru, Jakarta Pusat, telah meninggal dunia Inang Ida Rotua Sondang Boru Sianturi atau Oppu Petra Parulian Hutasoit Boru, istri Amang Dr. Randus Mangaraja Hutasoit Nahinan, tutup umur 71 tahun 3 bulan 5 hari. Disemayamkan di rumah duka Rumah Sakit UKI Cawang, Jakarta Timur. Ibadah minggu dan acara melayat akan dilaksanakan hari ini pukul 14.00. Acara tutup peti
akan dilaksanakan pada hari Senin 26 September dan selanjutnya akan dikebumikan di Bona Pasogit, Siborong-Borong, Tapanuli Utara. Kiranya keluarga yang ditinggalkan beroleh penghiburan dari Tuhan Yesus Kristus. Bunga altar. Bunga altar hari ini adalah dari Jasmine Abigail Taruli Boru Mangunsong, anak sekolah minggu warga jemaat Wik 1 yang bersyukur kepada Tuhan atas ulang tahun dan kesehatan papanya. Tuhan Yesus Kristus memberkati. Ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudara. Tahamulatehon may tatogu-togu hamuak kaamang inang akayana kotay asalam berhikmat na sida mangatusi taringot tu pasu-pasu na nilehon ni dibata asa dohot akayana kotay marrohan na sida mengucap syukur makalason makamulatehon asa unang adong sen akayana kota matorbak ku pangiduan na alani akka ragam ni hagiot berlebihan permintaannya untuk ini untuk itu sehingga bisa membuat pusing pikiran orang tuanya malubihu tu paala dibereng dongan na penghasilan na toras na dongan nai bah tutu buidoi macai ubal gasian penghasilan kan ale mulu tarbuan pikiran yang nakotai asa dos ibana do anak ni halakan mator baku ma pangidun nai tuntutan nai ya wa musema mulu adong yanakon mengancam-ancam na torasna dan sikola biau mulu dang dileo kosong ni diau na dak pusing behita ni kiri pusing matutu. Jadi kota togu-togu donya nak kotai menghargai buah jerih payah, berkat yang berharga. Ajarilah anak kita tentang itu. Tapake tapar saudihon pasu-pasui di bagasan roha nasabam. Cukupkan berbagai kebutuhan hidup kita itu. Cukupkan. Bahkan bukan hanya untuk keperluan makanan sehari-hari, bahkan harus ada lagi tabungan untuk hal-hal atau hari-hari atau saat-saat yang sulit. Bagi ibu yang bijaksana, dia selalu punya perhatian untuk itu. Apa yang diberikan oleh bapak atau sebaliknya, ibu yang lebih banyak berpenghasilan, tetapi bukan habis untuk biaya makan dan biaya keperluan sehari-hari, untuk juga sekolah, ada lagi untuk tabungan hal-hal darurat. Ada itu. Ya, itulah kebijaksanaan. Kebijaksanaan. Jalaikom maroha sabam niroha doa asa terpikiri satu sih. Cukupkan. Unang adong di bagasan roha pangiburuon dohot mangapian. Tu sinadongan ni halakan, halana asing, akadongata, tu penghasilan nasida.
Alau balga pangomuan ni gabi mangiburu, gabi mangapian, gabi mohop hati-hati do pikiran. Dai ma? Gabi dang di boto be makalason, makamulatehon pasu-pasui. Ya. Jala unang tubuh di roha na berkeluarga. Mangojar-ojar manang suaminai nakarejo, manang istri nakarejo, diojar-ojar lau mangulahon akka ulaon nasotama. Namaralo tu peraturan, namaralo tu disiplin kerja, lumut maralo tu hata ni debata. Unang adong sungoni pangujunan tu permaraan bolot doi didok di jami tahun tu hamagoan ai boy dua tong tubuh ngutungut bisa ada keluarga alahumatok bari bajabuan memiliki akka hamoraon ai dang utibo golongan mutahe sian halakan bahasa halakan ngadok songonon kita saya mau son nabi nerengon inaka mah jadi tarujun ma lau mangulahon akka pangototoyon jala dang adong be di keluarga na songoni bersyukur dang adong be ngagabe hiras warga be nanilihon di debatai ya. Dina marjamita si Johannes Padidi adong do soldadu nama jaga natorop di topi batang aik Jordani adong do soldadu dohot may manukun tu si Johannes Padidi iya hami ale aha masiulaonon nami hami soldadu do aha masiulaon nami jadi didok si Johannes Padidi ma tu nasida unang susai, unang dobo hamu halap. Hasabab pun hamu magaji muna. Jangan kamu menyusahkan orang, jangan kamu merampasi milik orang. Cukupkan hidupmu, cukupkan hidup keperluan keluargamu dengan gajimu. Jadi nungati buhiak kape di bibeli diajari hita tarengutusi. Merbisuk, bijaksana, memanage, memakai dengan baik gaji yang diberikan Tuhan. Dan sikapi itu dengan rasa cukup, bersyukur. Macai rikot matuhita, asa marbisuk kita margogo, mengarajai hagiot. Ayo mada, hagioton. Nama cegudang do hagioton. Asa hobar nian tu pasu-pasu na dihita tapar saulihon. Di partikian sonari. Ta adopido di partikian sonari. Ala tabba argani BBM. Manaik ma argani akasitu horon. Itur jaludo naiki. Tabba atong. Harga ni BBM kan naik situ horon. Jadi dina naik situ horoni bah namacai makilalahon baru kilon kesusahan beban pikiran dia kana marbalaja doate diganuk keluarga akka ina mai idot to jala adonggon yan disalurkan pamareta bantuan kompensasi BBMI ala itu akka warga tertentu doi nadapo tadi naik harga situ horon alai dang manigor naik dope akka pajaloon di parkarejoan dang manigor naik dope idot to alani idot to ikon porluma marbisuk margogo mangarajai aka hagiot marbisuk makasabab pon pasu-pasu ni debata
halak manang keluarga na mangulu di bagasan maka sabab pun pasu-pasu dia sabab pun ido nagabi keluarga namarlas ni roha keluarga nauboto madok mauliate itu debata benar-benar dihargai berkat Tuhan itu keluarga na songon ido ala dihasabab pun pasu-pasu ni debata nasopola mangiburu nasopola mangatian tu sinadongan ni halak nasida managabe keluarga marlas niroha rak dohot akka yanakonna. Mari kita terus kendalikan keinginan supaya keinginan hasrat kita jangan liar tak terkendali. Di ayat sia didok ia akan nanaing mamora mada budo tu pangujunan dohot sabil dohot lan hahisapon hautoon nama ngago Roma tu pikirat takan ay salado molo adong hagiot ni rohaniba naing mamora dak salah asal mamar si hohot mangulahon hati goran mangulahon hasit tongan hata ni debata di poda hoddo tuhita poda 10 ayat onom madok akka pasu-pasu do songgop tu ulu ni partigor manangise na mangula di bagasan hati goran na mangula di bagasan hasit tongan di pasonggop debata pasu-pasu tu ibana di dia ibana karejo ay nunga karejo ibana marroha biar mida Jahoba tigor diulahon lomo ni rohani debata doi sitong diulahon lomo ni rohani debata doi dungi di pasu-pasu debata ibana molo marbisuk nasida di keluarga marpangotik hemat mamake akka pasu-pasu na nilehon ni debata dalam tabba Madinah sida na tau gabi hamoraun ala macam malo na sida marpangotik di bagasan sabam ni roha ima musedo muna tunanidok pesalmen 10 ayat 22 pasu-pasu ni Jahoba do mabain mamora dang mardongan hangalutod di bain berkat Tuhan menjadikan kaya dan susah payah tidak menyertainya. Alai dipasingot Apostel Paulus si tadi ayat siaon. So tunggabe dirajai hisap-hisap haotoon natorbang. Rohatay naing manggulut hamoraon. Hisap-hisap natorbang. Naing manggulut hepeng hamoraon. Ikon au nomora sian akanamora homatong pamer muse di hamoraon nai hisap-hisap sisongonon diguari maun keserakahan yang tidak mengenal kamus cukup adongdo poda bidu 30 ayat 15 digobar hoddo adongdo di bagasan dirinya kajolmai adong jolma na marhisap-hisap tu arta tu hepeng songon lita nina dua do boru nelita songoni madidok di poda 30 ayat 15 dua do boru nelita nia tuson lapatan na molo songoni rohani jolma dia selalu mengatakan yang ini untukku, yang sono untukku, yang sana untukku. Terus dia mengatakan untukku. Dia tidak punya kamus kata cukup, sudah cukup untukku. Dia terus karena serakah. Jadi dia seperti lintah. Itulah tidak ada kata cukupnya. Tapi itu akan menjerumuskan hidupnya, menghancurkan keluarganya.
Sebab dia akan jatuh ke dalam pencobaan melakukan, karena keserakahannya itu melakukan hal-hal yang buruk dan yang jahat, yang bertentangan dengan kebenaran, peraturan, undang-undang, bertentangan semua. Lalu adalah yang tersandung kasus korupsi. Ada yang menerima suap, ada yang menerima gratifikasi, ada yang melakukan kejahatan, bahkan membunuh orang yang kaya supaya bisa menguasai kekayaannya. Ada yang menipu. Kalau bulan-bulan yang lalu kita mendengar banyaknya orang yang mengadukan begitu, karena mengadukan seorang yang dikatakan Crazy Rich itu, karena dia berbohong tentang investasi bodong begitu. Dia pamer dengan kekayaan, tapi kekayaannya itu, flexingnya itu adalah karena dia menipu banyak orang. Uang orang yang dipamerkannya sebetulnya seperti kekayaannya. Ini yang pernah dikatakan sebagai gejala flexing. Itu ya. Setiap bulan, jemaat sekalian, amang inang saudara-saudara sekalian, setiap bulan ada saja kita dengar di berita, di media massa, di televisi diberitakan, kepala daerah ditangkap KPK karena korupsi, karena menerima suap, menerima gratifikasi, tertangkap tangan. Selalu ada setiap bulan. Aneh ya, si A sudah tertangkap. Kenapa bulan berikutnya si B yang di sana juga tertangkap? Emangnya nggak ada takutnya? Bagaimana itu ya? Nah, inilah maka saya katakan tadi, khotbah hari ini benar-benar memberikan nasihat berharga bagi kita. Ada saja itu. Dan yang sedang hangat dalam minggu ini kita mendengar seorang hakim agung ditangkap oleh KPK dan sudah ditetapkan jadi tersangka. Ada juga si pegawai di bawahnya yang menjadi pengantara kepada sang hakim agung. Pengantara penyuap itu. Jadi ada beberapa orang mereka serangkaian. Itu ya. Bayangkan ngerinya, mirisnya. Sang hakim agung itu. Kalau dia sebelum-sebelumnya memimpin sidang dengan toga keagungannya, sekarang dia mengenakan jaket orange. Ngeri sekali. Jadi kalau lembaga Mahkamah Agung itu banyak di sana yang tetap setia di dalam kebenaran, keadilan. Tapi ada itu pribadi yang sekarang sedang bermasalah itu. Tangkap KPK. Kita mendengar bahwa beliau itu menerima suap 800 juta rupiah. Itu ya. Nah, didok dijami tahun. Molo dirajai hisap hautoon keserakahan sada-sada halak gabe di ulama hageduhon kecurangan di jalo sisip dot akaram lam aka hajahaton. Tapi itu pejabat yang kelas tinggi lah begitu ya. Bagaimana kalau sampai di bawah? Bukankah di bawah juga kita pernah mendengar itu bahwa bantuan bansos itu, ya itu juga ada yang coba-coba untuk mengkorupsinya di bawah. Petugas-petugas di bawah itu, bantuan-bantuan yang disalurkan pemerintah itu,
Ada juga yang mencoba-coba. Jadi memang ini seperti nafsu seperti itu, seperti tangan-tangan gurita itu. Ya, kita pun setelah kita mendengar khotbah ini, mari kita mengkoreksi diri kita dan menyadari tentu mungkin ada kepada kita godaan-godaan itu di tempat kita bekerja untuk melakukannya sesuatu yang tidak berkenan di hati Tuhan. Itulah pentingnya kita mengendalikan pikiran, hati. Kan dikatakan oleh Amsal 4 ayat 23. Jagalah hatimu dengan segenap kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Jaga hatimu. Apa yang di dalam hati terpancar dalam kehidupan. Kalau hati kita telah dicemari, cemar jugalah dengan perbuatan-perbuatan. Dipasingot, unang gabe mari suang par mingguota, unang mari suang par sobaota tu debata. Pinaborhat hatani debata dohita, dingoluta sigano pari. Tatangihon hatai, tapeop hatai, taulahon hatai. Asa gabe siula hatani de batahita, mangulah hati goran hasik tongan mahita. Siani maropa supasu tuhita nang tu keluarga ta. Tahasabab pun may dibagasan nas niroha. Unang olohita diela-ela mangulahon aka naroa. Marulaw na badia dohita sadarion. Mardumu tu ulang tahun 110 tahun. Huriatta haka bebek kernolong. Jala tapasada doi dohot tu pesta gotilon. Tapasesahon matutudo satta tutu hatta marhite ulaw na badiyay. Tapangido magogo ni todi parbadia asa margogo hita. Mangarajay dirita hagyot-hagyota asa marlas ni doa hita. Maka sabab pon pasu-pasu ni debata. Amin. Martangyang mahita. Tuhan nami pinuji magwarmo Tuhan. Ala dinggan ni basami. Nunga dilihoko dihami hatam na badiyay sadaryo Tuhan. Si maruham dihami. Sa sahapon hatami tu bagasan rohanami Tuhan. Jala sa margogo hami Tuhan. Marroha sabam ni roha. Makasabab pon pasu-pasu na nilihom dihami. Tugu-tugun nami maakayanakon nami pe. Asadohot na sida uboto hinaarga. Hinauli ni pasu-pasumi. Asarap hami di tonga-tonga ni keluarga. Gabi keluarga namarlas ni roha makalason aka pasu-pasum asa marhamonangan mahami Tuhan dinasa aka pangujunan na huadopi hami di ngolunamion ali Tuhan asi maroham di hami martangyang mahami nuaing Tuhan patupaon nami doan non ima ulaw nabadia asalas rohanami Tuhan marsaulion ulaw nabadiay marperdumuan tu ulang tahun 110 tahun huriamon dohotu pesta gotilon ali Tuhan namarlas ni roha dohami di ulang tahun 110 tahun huriamon naing marlas ni rohami Tuhan dia dopamu makalason akapasu-pasum di pesta gotilon asi maroham di hami Tuhan pinuji magwarmu selam tabay pasu-pasum di hami Tuhan debata Jehovah amanami asi maroham jala lehon maapul-apul tu keluarga namar sitaonon ima diparmoding ni inanami inang boru siat turi ali Tuhan sude akapinop parnasida asa pasu-pasuamu keluarga hutasoit nang keluarga siat turi oparan ni natua-tua nami Tuhan asa toktong nasida taruli apul-apul siako jala marsada niroha nasida akapoparan ni natua-tua nasida disa dan niroha lau mangului hatam pasu-pasu sudi akka ulaw na pinatupani keluarga hobartu parmodingon ni natua-tua nami pasu-pasu nang pelayanan ni huriam nanaing patupaon annon dohot sogot pabor hatton natua-tuai tubona pasugit rabdot akka keluarga pe pinaborhat ni huriam mangulahon akka ulaun di bona pasugit Tuhan
di halason keluarga amanami amang Samuel parulian hutajulu nang inang Krista arga borusiagian pasu-pasu na mauliutus na nilihommu ima nunga dilioko sada boru dinasi dali Tuhan pasu-pasu ma amanami i doho inanami i di bagasan las ni roha pagudang-gudang boru naong pinalume hommu di rumah tangga nasida ibu rumah gudang matuhan danaki daw sina kasahido sina kaparmaraan pasu-pasu amanami nang inanami ali Tuhan di bata Jehovah amanami asi maroham pasu-pasu nang akka ulaun sa ulaun ni huriam di bagasan nasa mingguon ali Tuhan pertangyangan wik doh di akka kategorial ali Tuhan ruas ni huriam naik baru tabba di huriaun pasu-pasu na sida gabi ruas na burju dia kapakobasion di tonga-tonga ni huria pasu-pasu doh seminar dialog nasional antar umat beragama na dipatupa huriam HKPP distrik Walu DKI Jakarta sogot ali Tuhan asa marparbue mai tu lam hinadenggan na hadameon antar umat beragama ali Tuhan de bata Jehovah amanami hutangnya kok kami ruas ni huriam nama kalason ulang tahun nasida ulang tahun tutubu tolu pulisia halak ulang tahun persarepeon pitu rumah tangga asa toktong nasida dinamarlas ni roha makalason nakapasu-pasum ditabani umur do ragam ni pasu-pasu toktong nasida marlas ni roha di bagasan Kristus Yesus mual ni pasu-pasu las ni roha di nasida jala akar ruas ni huriam namar sahid amanami amang Rizal Boston Nasution ali Tuhan lam tabbai pangurupyomu di amanami i asalam tabba gogo di ibana asalam marhahi pason amanami Tuhan songoni do 25 ruas ni huriam ali Tuhan na madalani akka perawatan di bagas nasidabi lam tutabbana mahahi pason nasida ali Tuhan akka ruas ni huriam hami napasahaton akka pilihan nami pinuji magwaram Tuhan jakka piliani pasu-pasu ma akka pilihan ali Tuhan akka ruas ni huriam napasahaton pilihan ima pilihan pertangyangan pilihan permingguan ucapan syukur songoni musai Tuhan akka persembahan bulanan sosial huria perpuluhan dohot namarlas ni roha mamilehon bunga altar ali Tuhan sian pangalehon mudo hami mabuana kapelian nami sailam tabbay mapasu-pasum di hami saluhut na Tuhan las rohanami toktong mabuana kapelian nami pinuji guarmu nabasa Tuhan nami asiroham di hami sai tangihon tangyang nami marhite Kristus Yesus Tuhan nami amin marede mahita jelata pasahat mapeliata Sumuri
Patangyak kon ma peliata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata aman nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na dinggando nasa ulibasan na maulutus. Upasatami masian na ni homi tuhami pelian nami tuho. Saya jalo mege buat na ucus di jolom. Pasu-pasu me jala ramoti. Aso para saya kami pelian non pati bulon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silion-leon mitu kami. Asalam gir-gir kami mandok mau lihat tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, saya pinerbadia maguarmu, saya roh maharajaonmu. Saya saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami saderon hanguluan siapari. Saya sama dosa nami, songon pandesa nami di dosa di dongan namar dosa tuami. Unak kami toge tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasan dame dohot las niroha tajaloma pasu-pasu sian tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodak kon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho didopak kon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim amin. Kami sudah perhalado nang sudah song leader, pemain musik, dohot multimedia, dohot sound system, kapetugasna, pasahaton tu kita salutna, selamat hari Minggu mandi kita salutna. Mangarade mahita, mangulun mahita 5 menit, asa dihobasi tu ulaon nabadia. Jadi amanginan asa
Yesus Kristus Jepang matikina aka amanginang laho marulaon nabadia hita alani ta pahoho marohata ia tording ni ulau ta'ano nakainang amang ala dua halak kami makobasi anon Roma hamu songon na somal marbaris alai unang pasol khotu, jangan terlalu dekat barisannya. Sianoman memulai majalo roti baru anon dison majalo anggur, baru dison menemuse menipan gelas inganan ni anggur nang kosong laos pasahat to peliata songoni matording nanon aka amanginang betak bohaka adong ruas tanai baru odo tehia madohotisa laos tugyo kamu manon nasida asa tong di boto nasida tapahohom ma rohata noeng sahat mahita tu ulaun nabadia dalat tadoon marningot pakokopon ni Tuhata Yesus Kristus di naung 107 tahun ma jongjong huriat taha KBP kernolong taparade maroha dohot pikirata laho majalo parpadanan nabadiai martangiang mahita di bagasan rohat tadi. Marede mahita Jesus nama morsan dosa ni portibio. Damini di batana sumurung sian saluhu roha ima mangaramoti ati-ati muna doh roha muna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangi yang mahita ali tuhat di bata para si roha na sumurung amanami na di banwa gijang asiroham topot mahami na pungudison adorang hupangan hami anot perpadanon na badiai leo mato di porbadia tu ganup hami asa ditubuhon haporsyaw na mangulu di hami asa positu turo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami pargugui mahai maswadaho diri nami asa tari utok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsyaw na mangului sai taiti rohanami asa lan malungu kami Tuhan magijang asa sai masihol kami pai mai mahon haroroni Tuhan Yesus. Amin.
Hita akan na pinarhamaul ni debata, ita sakka nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Di bahani tatibang majumulu manang natau hita marulaon na badiya. Asa unak ko na uhum manang ise siyak kitaon. Ay kolan na uduk roha, jala na manosori rohana ala ni pabahenan na soture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay akka na dohok marulaw na badiya, unang be dioloy si bolis, unang be tidak dati mardosa. Tukpa daw hamuma rohamuna siyani, tung gotapon hamuma kosom dohok lati ni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate, jala naung mulak mangulu humokop hamu, asa tahu kamu mangaton parpadanan nabadiyai. Di bahani tatak kasih majolo rohat tabi, jala alusi hamuma suku-sukunon, jongjong ma hamuna. Parjolo di perhatutu rohamdo, halak perdosa ko siap katutubum, dohot ala ni pangalausim di patik ni debata, molo di perhatutu roham dokma olo. Paduahon, namarsak doroham ala dosami, jala di pangdo roham, nang malua ho nuaing sian dosam, molo songoni roham dokma olo. Patuluhon, di perhatutu roham do, nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluh pardosa, ibana nang mate dohok mulak mangulu humok ho mamorsan, jala manesa dosam, molosongoni di perhatutu roham dokma olo. Paupaton, olo doho, manggotapon siar roham, late ni roha, dohot hosom ni roha, aku ni olo doho mardinggat dohot halak na mangarsahiho, jalana olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debatas di dosam, molosongoni roham dokma olo. Atong tapal dukbe marohata, jala totopoti masudi dosata, ihutok kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak perdosa gudang rohani, saya jujut ulau si hami patikmu, tamado kono hummu hami nuaing doh sugut, molo balas sonomu tu hami hobbar tu pabakenan nami i, alai alani gudang ni asi doh tolong ni roham, doh alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokopami, alani ubain nahum kami mangidu tuho, asi maroham di kami, say jalo mahami, say sesa masudi dosa nami, jalalewat to di perbadia tu kami, asa margugu kami mangalo nasa dosa, dot mangulakon nahobbar tulomo ni roham, saliling di tano odope kami. Amin. Atau kamu akka naung manopoti dosa muna, jala na mauas di asini rohani debata, say sahat ma Tuhamu na hina porosea amuna, mga sakon hata ni Tuhan Yesus dokudok Tuhamu, pos ma rohamuna, nunga sesa saluhu na dosa muna, marhite-hite goaran ni debata ama, anak dotod di porbadia. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu. Sesauk malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, eomadi hamis sadarion hangudua siapari, sesa madusa nami, songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangagung. Ay hodo na puna harajaon, dot agugoon
roh dihasangapon saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu marid di mahita. O Jesus nong siniak. Atong tangi hukamu matona ni Tuhan Yesus lako padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus masagu-sagu orminai uju tarjehi bana dungi didok mau lihate dungi ponggoli mai di parlehom matu akka sisianna uhuk madidok jalo hamuma jala pangamma dagi kudui nanilehut tuhamatean humok pamu bahen hamuma songoni bahen parningotamuna diau jala duksun nasi damangan dibuat ma panginomani dungi didok ma mauliate jala didok matu nasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginomanon pada naik baru mai marhiti-hiti mudarku nani usehon mokop hamu bahen hamu masongoni mai perningotam muna diau atong Roma hamu nunga radi sudina ida jala dai hamuma dengan bahasa ni debata Dilo Tuhan Yesus Kristus jalo majala pangama dagiku dan lewat Tuhan matian humok tamu memang ramu tidak kotor ramu makapor sebang sari hamung dan sorasu amin Tuhan Yesus Kristus jalma jala inumma mudar hudinani sehon pain hasan rusa na mangaramo tido pahotur ramak kapor saibana asli mahamuluan nasora sudah amin Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nanelehon tuhamatian humok kop hamu ima mangaramoti pahoton rohamu nama kapursia ibana asa dihamu hanguluan na sora sudah Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inumma mudar hudui na niusehon humokop hamu bahen hasesa anidosamuna ima mengaramoti pahoton rohamu nama kapursia ibana asa dihamu hanguluan na sora sudah amin lamahitatu sam adong guna di kursi roda di pudi
Taparadi maedita sangat di Jahuba. Los Jongjong Mahita. Puji Tuhan debata aleto diku jalan asarohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji Tuhan debata aleto diku jala unak tuk kalupahod dengan nibasana sudena ibana do manesa dosam sudena jala ibana pamalung akasahitmu sudena ibana paluahon hosam siak kamagoan jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para siroha jala padinggap basa do Tuhan debata labat tarimas jala para siroha godang dang dibahet tuhita nahobbar tu dosata jala dang dibalosot tuhita nahobbar tu hajahatota songon asini rohani ama-ama tu akka anak konnado asini rohani Tuhan debata yakka namakka biari ibana mengatakas dipatuduhod debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokopita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahita nuain sirrimasna dung gabe parpiktor hita inorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nyon rodisa leleng nilelengna amen jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhatta di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakot Tuhan debatama buhina tuho jala dipasahorkon madamena tutodim. Nungasip pulve ulau nabadia mauliate mari Tuhan tanama rasiroha di hita upasahat tami masian sudi namak kubasi di tikyon kaparhalado tim musik dot song liderta nang multimedia pe selamat hari Minggu madihita saluhuna horas.